Bunenchire yemo yogo etanga korwa asomo chando bwa maiso nigo bona abantu baborigwe gwetanga no gotumeka kosekoberange nase amarioki ane naso gotumeka chinko asogo utirane nase chinka nabo igo korwa bosemia gochiasa abantu gotika kurigereria asegeka oburabu ase chi computer chi laptop gose nonya nase chisimi nabo igo nigo batebirenga nonya nabana bake tibabwenere tikoegwa ebirore asoko na kubeka beka batabuga timo chando ndebwa maiso sebatebiringa ebikora bingo bnebyo na bibiko gendera komenta emechando ya maiso gukwana ase bunge ya South Mogirango omo wakili Philemon Morara Opieni oyokururigie kerogo kiobo Senator Imeye County ya Nyamira nigatebirenga na bere buya bune county ya Nyamira kobeka emerobelio emekirano yakonekyanga buna abantu nkonyora bare emerobelio gose obokoreri bwenyagitari asenchira ewenerete omo bunatoko manyigwa no murikeito ofatiga digisemba Erio gwetanga n'umucyando kwa maiso oyo orerekanire kubacanda abanke nigo abantu basemiwe baitange kuraso gutumya chingo kiria kitarauma buya egento gekwirira erio kirenyinge erio rigosoa asa maisabo na kubaretera umucyando. Kwa majina naitwa Kennedy Zaron. I work with the Light and Hope Initiative. Telling the people of Nyamira wazingatie zile mambo yanaleta shida za macho kama kutumia kuni. Saa zingine shida za macho zote haziletwi na jua, zingine zinaletewa na ventilation pia. Kama mtu ako kwa room yenye haina mali hewa inaweza pitia, hiyo yote yanazingatia macho yako kukua mbaya, na pia kuangalia simu sana, na pia kuangalia runinga sana. Wakati mwingine unapata mtu anapea mtoto glasi yake. Kwa wale wakazi wa Nyamira tunafaa tuangalie hiyo. Don't give the children the glasses because at their tender age it is very very unhealthy for them. Omo wakiri Philemon Morara Opieni oyo uganityo boseneta bwa Nyamira nigo abekire esegeto gochase eserikali ye county ya Nyamira gukenia ebirengo bya bochenu ekara abantu baichirega igekorekananga our health facilities chiriko function ekogera ekaroko ogoboria abantu abagotebanga rona chietaria nanywana one appointment rona chietaria nanywana one neriogo paka abantu ba give it up igobora yobuya nokolanga abanainchi banyole services buna because to taxpayers egere medical service negento kere very essential asogulima bw'omuntu maiga yokorwariwa amaiso ase rituko ria gatatu rero omoroberi oyo okoragwa nere Philemon Morara Opieni na Douglas Orutwa onkeo nigo abo bakonyeka bagenderera kogokera obobwenia obwo lakini nairane irio yo minto Morara Opieni nerisosa ngambia mona sebirore bindo chembu ya bikorora ese no ene kerongo soma bona bongo soma igano na marikali muinabo nabonya somete kunyara gosoma buya ange miaka ebere iga lakini gochakera bono ndo chena nabekire birore nabongo nyara gosoma amaliko nabongo soma nabongo nyara kuorokera biya tingo chigo strain muna konya ngo strain goto konya amangani ye birore kera maisa atosumbwire inche bono iga igombwate miaka 25 ntari korora ngutumie birore ne birore ngutumia bono ne biaka kwa ido chikwenda kwanyoro byachua kali bono ndutinga bigendo konsalia maiso kona gokire ngarero nkonyora ndi birore biri mpimire nkomanyanga maisane gombegete birore biria mpimire na inderero iga egesiakenene twanyare kuba tokonyoraga iga nkeringa ochire ne gurubwe nene y'abantu abange n'abantu barega ige bara abange mono tutanyare kubara asingenjo yokoba omagweni ya maiso ukwana ase kenyoro kyanya iricha na boigo gesore imeye wodi ya township nigo Douglas Orutwa onkeo aira ebirebi na kubasemia abantu ekero yokubachora abarai tibakurigereria chinyumba agro kora siasa gokonya abantu siasa yerengia lakini abana siasa bange bakora siasa negative basega abantu bakachikura unebinyumba ndo madekero konyoro biari to kora application biari aso biari
egokonya kwabiarirwe aye no mogichora aye no munyamatuta aye no mogitutu igo tutaita abantu baito eketo chukwende ngakio wakachikura bachora abantu not based ya sabiarire bake chikura based on inkio muntu akore no muntu ramugetie naende ukora mukikwaye okumwanya abantu bararore tari oyo mokorora n'abantu bararore alende enibo ya Nyamira alende abantu ba Nyamira tibaumia ase oko urerigwa ikiagera nero rabo checkinga kimbintu kibya Nyamira naende mbintu kibya tumia naende ngaibya tumika naende ngakibigo tumika. Hiko ripota Gatembe koroiga se ward ya township ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Jefat Gad Kisemba.